Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Aap, tikilluaqiitsi. Ukioq manna Kalaallit Nunaanni volleyballimik pissartanngorniunnermi maani Nuummi Inussivimmi ingerlanneqartumi. Massakkut uani angutini pissartanngorniuttussat tassaapput GSS hold 1 aamma GSS hold 2. Taakkulu malinnaavigissagut. Suu. Tassa ukua angutini imminnut ilisaarisimalluartussaassapput, tassami klubbimi ataatsiminngaanneersuupput, tassa GSS Grønlands Seminariums Sportsklub. Nuummut ilinniariartut klubbiat. Taamaappoq. Uanilu erniinnannguaq isaatinneqassapput. Isiginnaartunut oqaatigisinnaavarput maani massakkut Inussivimmi isiginnaartut ikilerujussuarnikuupput arnat finalernerani sanilliullugu. Arnat finalernera nuanniippoq nipi. Suu, Inussivik tamarmi qangattangajavittarpoq. Uani angutini unammisussani dommeriussapput Tobias Møller aamma Jonas Meinke. Sinaatungaani aamma unammisartut ilisarnarluartut linjedommeriussapput Claus Egede aamma Ilannguaq Petrussen. Volleyballimi unammersuarnermi pissartanngorniunneq angutini kiisami nassarpoq. Massakkullu unammisussat isertissavagut ukuullutillu holdi siulliit GSS hold 2. GSS hold 2 siulliullutik iserput. Tupaallatsitsillutik finalertut immaqa taamatut oqarsinnaavugut. Ilimagineqarnerpaajunngikkaluarput GM-ip ingerlanerani. Takutippaat. Arsartui aamma volleyballtillaqqissortuugami. Hold 1. Pissartanngorniunnermi dommerissat linjedommerissallu aamma sassartarput. Dommerit misilittagaqarluartut. Dommeriunermit Tobias Møller. Kalaallit Nunaata nationalsangia tassaavoq. Ivannarsuuterput nikueriarluta. Taava unammisartut atii taagassavagut. Unammisartut atii taagorneqaqqaassapput. Siulliullugit GSS hold 2-minngaanniit aallarnissaat. GSS hold 2-i. Nummer 1, Jakob Løve Lyberth. Jakob Løve. Nummer 2, Flemming Christensen. Nummer 3, Sikkersoq Biggi. Nummer 4, Gertira Kreutzmann. Nummer 5, Claus Jørgensen. Nummer 6, Ulrika Lyberth. Nummer 7, Nathan Kreutzmann. Nummer 8, Julius Willumsen. Nummer 9, Tony Fisker. Nummer 10, Hans Jørgen Zeeb. Nummer 11, Jens Wiig. Nummer 12, Javier Løber. Nummer 13, Charlie Simonsen. Tassa GSS hold 1-ini massakkut. Nummer 1, Daniel Løber. Nummer 3, Ujarak Petersen. Nummer 4, Jokum Brandt. Nummer 5, Pilulaq Lundblad. Nummer 7, Michael Lantz. Nummer 8, Sulunnguaq Ilinnguaq Gerd. Nummer 9, Nuka P. Fontain. Nummer 10, Michael Lennert. Nummer 11, Jesper Vittus. Nummer 12, Torben Thorsen. Nummer 13, Kaali Ole Petrussen. Nummer 31, Angunnguaq Biggi. Tassanilu holdlederiuvoq Kasper Thorleifsen. Første dommer, anden dommer, eksperti aamma qalasukka. Første dommer, Tobias Møller. Anden dommer, Jonas Meinke. Linjedommerissakkullu Claus Egede. Aamma Ilinnguaq Petrussen. Ullumikkut kissaappassi. Imminnut ilassipput klubbeqatigiit. Hold 2-ni misilittagartuumik aqutsisoqarput Morten Funk aamma Kasper Thorleifsen hold 1-ini. Holdlederiuvoq. Uku hold 1, hold 2 qiviariarutsigit pissartanngorniutivittussat angutini hold 1 anginerujussuupput, Stiffi. Taamaappoq. Aamma unammeqattaarnermi takuagut assorujussuaq arsarluartut. Kisianni hold 2-ni aamma arsarluaqattaarnertut tunngavigalugu tassa finalimut angupput. Taamaattumik arlaannaaluunniit kikkut pissartanngorsanersut suli naluagut. Kisianni ukua aamma hold 2-miittut misilittagartuujupput. Suu. Tassa misilittagartuut uku KTVI AVI-lu soorlu aatsaat ippassaq aalajangerneqarpoq kikkut finalissanersut. Taakkua ajugaaffiginikuuaat GSS 2. Taamaappoq. Taamaattumik nalunarluinnaqqissaarpoq kikkut pissartanngorumaarnersut nalunngikkaluarlutigalu GSS 1-imi suli ajorsartinneqanngitsut. Suu. Immikkut maluginiagassat arsartut GSS hold 1-ini saassussisartui Nukappiannguaq Fontain, Pilutaq Lundblad, taavalu una Hollandermioq Jasper Vitsis. Tuniorasuat Michael Lennert. Illuatungaani aamma qeqqani saassussisartuat Hans Jørgen Zeeb. Julius Willumsen, Tony Fisker, aammalu Nathan Kreutzmann. Taakkuupput aalajangiisooratarsinnaasut aamma uani unamminermi. Taamaalluinnaqqissaarpoq. Unammisut aallartilerput, malinnaavieriartigit. Tungujortumik atsaqarput tassa hold 2, sungaartumik atsaqarlutik hold 1. Tamarmik liberoqarput. Jakob Louis Lyberth aamma Daniel Lyberth. Aallartilluaavillugu Michael Lennert. GSS hold 1 ataaseqartillugu. Hej, aamma. Julius Willumsen. Aallartitsissaaq Daniel. Imaluunniit Pavia Lyberth. Daniel Elias. Pavia. Pilutaq qeqqanut aamma sakkortuumik. 2-1. Tassa malunnavissumik nuannerniarunarput. Ujarak Rosing Petersen aallartitsinissamut piareerpoq. Aamma illuatungaani Hans Jørgen Zeeb ajunngivissumik. Tony, Pavia, Hans Jørgen. Nukappi, Ujarak. Hej. Ujarak. Anginermik. Portunaartoorlugu arsaq. Suu. Aatsaat misippaa. Julius Willumsen. Springsav. Tiguaa kisianni. Nukappi. Assa, nukappiannguaq Fontain. Assa, sakkortoorujussuarmik nukappi Fontain patisisarami. Pilutaq Lundberg. Pavia Lyberth, illuatungaanooraluara. Annaateriataarpaat. Saa. Angunnguaq Piki. Aamma taanna angisoorujussuugami. Tassa hold 1-iniittut anginerupput. Hold 2-minngaanniit. Kisianni aamma illuatungaani Tony Fisker. Pisseqattaarnissani qilanaarinikuugamiuk. Joo. Tony. Tassa qummut pissinnikaakkasiuvoq aamma kalaallit pinnguaataanni qummut pissikkaangat pavungarujussuaq pissittarami. Niuni illit qummut 2 meter tuutiginngilaa. Aap. Aajuna Jasper Witzis. Michael Lennert, Angunnguaq Piki, sakkortuumik aamma. Nukappiannguaq inissillugu, kisianni angusinnaagunarpaa aamma. Una. Titarneq. Uusannguat. Aap. Tikittooramiuk. Julius Willumsen sukkasoorujussuarmik arpakkaluarpoq. Nukappi Fontain. Tony ajunngivissumik aamma. Ai. Ai. Hold 1-it siuarlutik. 6-3-mik siuarput. Tony Fisker. Uani arriitsusinnerani Jesper Witzis kiinaatigut attoriarlugu. Nisoq. Ai, Angunnguaq Piki. Julius Willumsen. Michael Lennert. Ujarik Rosing Petersen. Ajunngivissumik. Inissippaa taamaalilluni pointit nikingassutaasut sisamanngorput. Sungiusaraangamik qanoq ukua aamma imminnut unammisartigippat. Sikkumi kiikkaluarpaa. Ulrik K. Lyberth. Aajuna arriitsusinnerani takussavarput. Ai, ai, ai. Angunnguaq Pikip. Tassa taanna Jesper Witzisip immikkuullarissutaat sukkasuumik periataallaqqinninni. Uani arsaq alliinartoq qummut pissereerluni patippaa. Tone, du skal ned og stå på 3-meteren, og så skal du være på vej indad, ikke også? Når der bliver slået. Vær på vej fremad. Her kan du forsvare. Ja, ja. Og Ulrik og Pavia, I skal ikke komme for langt tilbage på det lange slag der. I skal op og stå foran en hvid linje med foden på linjen. Ja. Så har vi også den der tusbold, der falder bag blokken. Okay? Så. Tassa Morten Funkip ukua ilisarisimalluarpara unammisartut. Taamaammat oqaluuppaa uani Ulrikkut Pavialu titarnermut qaninnerulaassasut sikringimut. GSS holdit aallarteqqipput. Anivoq. 11-4. 11-4. Uku tassa hold 1-it suli ajorsartinneqarnikuunngillat unammersuarnermi. Sungaartunik atortut. Tony Fisker. Aallartitsilluni piareerpoq. Aamma anivoq arsaq 12-5. Uani Paviap tunilluaraluarpaa Julius. Hej. Hej. Ammut nakkartiallalaaginnarpaa. Tappartavillu. Michael Lennert. Jesper Witzis arsamik aallartitsivoq. Unammineq siuliani arnaq pissartanngorniutivinnera pikkunarnikuunermut perusuernangajapporluunniit massakkut. Taama. Ajunngilaq, malinnaasagulli. Tassa taamaappoq, tassa nunatsinni angutit pissartanngorniutivinnerat. 14-5. GSS hold 1-imut. Kisianni soorlu ersersiinnaraa. Sooq GSS hold 1 taamatut qanoq inuttaqarnersoq. Aap. Uani aamma suli nukappiannguaq suliliunneq takunngilarput patittaarujussuaqattaartoq. Aap. Suli nikingassutaasut immaqa annertunerulaarsinnaagunarpoq. Aallartilluaruni. Suu, aallartilluaruni nukappiannguaq. Mikael Lennert piareersarpoq. Anisillattaavaat. Aap. Pointinik qulinik nikingapput. Team timeout. GSS hold 2-inut. Vi behøver ikke at satse på at skal slå forbi. Vi vinder de her touch out hver gang. Okay? Det er rigtig flot, den der, hvor der bliver trukket ud på et. Du skal bare sørge for, at det bliver leveret ud i nærheden af antennen, og så baller vi til den derude. Okay? Første bold, det er altså modtagningerne. Tid, ro under hævningen, og så slår vi derfra. Okay? Ja, okay, slå til. Tassa uani pointinik qulinik kinguareeramik Morten Funk piumasaqarfigivai. Aap. Hold 1 aamma arsarluarnermik. Arsaq iluatsinniavillattaavaat. Mikael Lennert. Pavia Lyberth. Ai. Blokeerluarpaat asserluarpaat. Pilutaq. Pilutaq Lundberg. Ujarallu, Ujarak Rosing Petersen. Tassa taamatut assat arsanakka hiaannanngorlugu. Aap. Inissinnissaa pingaaruteqarpoq blokeerinermi. Aamma ukua blokeeriilluavipput. Ei. Tamatumuuna iluatsillugu Julius Willumsen. Pavia Lyberth. Arsarneq una siuliininngaanniit eqqissisimanerukannerpoq. Aap. Arneq eqqarsaatigalugit aamma ukua paaseqatiginngitsuugattattutik. Hans Jørgen. 19. Taamatuinnaq ingerlaniaruni arsarneq sukkasoorujussuussaaq. Suu. Tassa akunnermi ataatsimik kinguaattooqqavugut. Imatut ingerlaannassappat arsarneq sukkasoorujussuuvoq. Tassa oqaatigineqarpoq una arsarneq naammassippat KNR1-imi aallakaatitit nangeqqinneqassasut KNR1-iminngaanniit. Tassa una aallakaatitaq imaluunniit arsarneq uneriarpat aallakaatitsinerput unikkumaarpoq. Ujarak Rosing Petersen. Pavia angumerivaa. Tassa taanna blokeeriisut attoriarlugu arsaanivoq. Pointit 20 ingerlareertullu nukappiannguaq aatsaat taama pisseriarluni attunngikkaluarpaa isoq kisianni. Takuarput. Eqqissisimaartilaarpaat. Ai. Aamma nivoq arsaq anisillugu. 8-21. Julius Willumsen. Aamma tassa Kangaamiormiut ilaat. Nukappi tunniutiinnarusunngilaq. Ai. Suleqartoruna. Nitsimut aportikkamiuk. Julius, suu. Aap. Julius iluatsinngitsooramiuk. Tony Fisker. Ajunngivissumik. 22-9. 9-22. Hans Jørgen Zeeb. Ei. Nukappi issialaarunannguatsiarami. Imaluunniit pissinnera kingusinaalaannguatsiarami. Pointit 12-it finalemi. Pointit taama nikingatigipput. Aana aaqqingajappaa kisianni suli ingerlavoq. Ei! Ei! Una angisoorsuugami Angunnguaq Pike. Pointit 13-it. Nikingalerput unammisut. 23-10. Massakkullu Nukappiannguaq Fontain aallartitsisarluni piareersarpoq. Ei! Ei! Nathan Kreutzmann. Ulrik. Iluatserujussuarpaa Ulrik K. Lyberth. Ja, Julius. Ei. Arsaanivoq. Set ball. GSS hold 1 pointinnakkunik setti pissarsiarissavaat. Taamaalillutik setti siulleq naammassivaat. Suu. 25-11. Setti aappaa aallarteqqileriarpat malinnaaffigalugu uteqqissaagut. Ukua sinaakkut tassaapput angutit nunatsinni volleyballernermi pissartanngorniutivittut. GSS hold 1 aammalu GSS hold 2. Hold 1 sungaartunik atorput, tungujortunik hold 2 atorlutik. Sætti siulleq hold 1-inut. 17 minutsiinnaq ingerlanneqarpoq. Massakkullu hold 2 aallartitsisarpiaasarput Pavia Lyberth. Aamma Uja inissillualaaginnarlugu. 1-0. GSS-itoqanngortoq. Aap. Aamma GSS-itoqarsuaq. Suu. Michael Lennert. Ukiorpassuit aamma målmandimik peqataasarpoq. Hans Jo iluatsitsinerliortuulaarluni. Naa. Taanna qaan Cæsar pinnarpallaaqai saussikkakuatumik. Jee. Au. Hold 2. Pointimik pissarsipput. Allanut unammillerluartorujussuusaraluarpoq hold 2. Taamaappoq. Aamma immaqa hold 1-it unammillerluarsinnaagaluarpaat kisianni anginermik, joo, anginerunermik hold 1. Norujussuit. Patitsisinnaarsuit aamma illuatungaani aajuna Tony Fisker. Unammisut naligiilersillugit. Julius Brink Sørensen. Ajunngivissumik. Ej. Tony Fisker. Aatsaavissua siuarput. Suu. 3-2. Julius Willumsen aamma patinniartullugu arsaq iluatsinni qulaatinngitsoorpaa nitsit. 3-3. Ujarak Rosing Petersen. Iluatsillugu Hans Jørgen Zeebip. Arsaq akeqqami paanianik nakkartippaa. Uani takuarput inuk ataasiinnaq asseriaasoq. Aap. Taamaattumik periarfissagissaarnerulluni Hans Jørgen. Tassa. Sakkortuukasimmik Angunnguaq Piki. Uani nitsinni toriarluni arsaq anigami. Assa. Suli? Suli. Kianukartariaqarpoq aamma. Aamma. Ai. Nitsit attorneqarsimammata. Hold 1 pointinnapput 4-5. Tukoriartigu. Aap. Pilutaq Lundblad. Tony ajunngivissumik. Ja, tussimavoq. Ulrik K. Lyberth. Illuatungaani mumeriataarpoq massakkut arsarneq. 6-4. Ai. Anivoq. Taanna anivoq. 6-6. Nuka Fontain. Piareersarpoq. Pissiallalaannguarluni. Ai, Angunnguup inissiallalaaginnaqaa. Tassa Angunnguaq aamma angisoorujussuugami. Uani takussavarput arriillugu pissilaaginnarluni aamma inissialaaginnarpaa. Ai. Illuatungaanut apuutinngitsoorpoq. Nuka P. Fontain. Aallartitsereernermini iluatseqattaarpai. Ai. Nummer 5. Aana. Qummuinnaq. Ai. Jesper Witzip mukkittuaqqani tassa pitsaaliisarami. Suu. Jesper. Angunnguaq Piki. Angitigaluni nitsequlaatinngitsoorpai. Illuatungaaninngaanniit nummer 5. Aallartitsissaaq. Claus Jørgensen. Jesper Witzis. Piareersarpoq. Pavia. 9-10. Tassa Julius aamma pitsavissuugami. Aamma ukiorpassuanngortuni målvortertartuugami. Ujarak. Ei. Iluatsippaat. Aap. Ai. Hold 2 pointinnapput. Uani Piluta Blomberg. Iluatsinngitsooramiuk. Taamaalillutik hold 1 11-10 siuarput. Naligiileraluaramik Michael Lennert. Pavia Lyberth. Pavia pisimmillugu iluatsippaa. Ai. Assorsuaq naligiilerpoq uani. Pointinik nikingassutaasut sættimi siullermi annertoriarlutik. Hold 2 arsarluarnerat takkukkami. Uani Ujarak atikkaluarpaa asserteriaraminik illuatungaanut nakkaramarsoq. Silataanut. Ai! Pavia. Ai! Ai! Hold 1. Uani. Tiksaarpassiilluavikkami Pilutaq anginerma aamma. Taama uani Ujarak. Suu. Uteriarnerani. 14-10. Michael Lennert. Arsamik aallartitsissaaq. 15-10. Assorsuaq hold 2 pikkorinneruneq tiuani takutittaqattaarpaat. Joo. Imaluunniit hold 1-it. Aa, hold 1-it. Så. Timeout. Største energi, du har fremme lige nu, det er bagved. Og det er over for Ujarak. Han er også den mest flagriske blokadespiller, okay? Vi skal lige have styr på den her modtagning nu. Og så hæver vi til angreb, og så baller vi til kuglen igen. Det er det eneste, der er at gøre. Rigtig klogt slået på den kant herovre. I behøver ikke engang slå hårdt ind i block-out. I får den hver gang. To. Tamatigut sakkortuusariaqanngitsut imaat patitsineri oqaatigaa. Modtagningерneq. Taamatut tassa tulleriissaarneri aamma. Tiguneqassanerpoq. Tiguaat. Illuatungaanut. Assa, nukappiannguaq Fontaine. Ajunngivissumik. Taanna arriitsinnaanera takussavarput. Mikael Liener torralliullugu tunigaa. Assa. Sekundialu qangatasimassooq. Au. Eqqortiinnarami liberuat. Tassa pointit aamma nikingassutaasut aamma imaattoreer-, nikereerput 17-10. Qimakkiartuinnarpaat. Suu. Ujarak. Ujarak sakkortoorujorujussuarmik patikkami. Kiatungaani blokerigaluarpoq kisianni baaniminnaq imminut nakkartiginiullugu. Aamma modtagningernera. 19-10. Michael Lennert. Assa modtagningernera iluatsinni ajuleqattaaraat. Aap. GSS 2. Assa. Ai, anivaamma. 11-19. 11-19. Julius Willumsen piareerpoq. Ajunngivissumik springsaarpoq. Aamma pointinnillutik. 12-19. Anisilluguli. 20-12. Ujarak Christian Petersen. Ajunnguaq Piki. Aamma ajunngivissumik. Sakkortoorsuarmik pilikkamiuk. 21-12. Pointit nikingassutaasut maanna quliupput, 22-12. Ujarak Rosing Petersen. Pavia Lyberth. Tony Fisker. Ujarak. Ei! Tiugaluarpaat isiginnaartarfimmukarami. 13-22. Qeqqatigut. Nukappi. Pisassaanngippoq. Aamma. 24-13. Sæt matchbold, Piluttaq Lundblad. Aap. Tony patitaa. Assersuiseqquinnaariarlugu nakkarmat. Ai. Jesper Vitsis. 2-0. GSS hold 1-inut. Jesper Vitsis ilisarnaataa. Pukkitsumik tunineqarami ingerlaannaq ammut smashertarpaa. Uani Mikael Lennert assut tunioraalluarpoq. Suu. Tassa takutippaa sooq finalernerlutik aamma. Aappi. Hold 1-iisa. Ajorsartinneqanngipput. Holdiliorsimapput ajunngivissumik. Suu. 16 minutter ingerlappaat anden sæt, taava sætsit pingajuat. Aallarteqqeriarput uteqqissaagut. Sætsit pingajussaat angutit volleyballerlutik nunatsinni pissartanngorniutiginnerat arnaninngarniit pissanganannginnerujussuusoq maluginiarnarpoq aamma. Uagutsinnut eqqissisimaarnerujussuuvoq, tassa. Taamaappoq. Taamaakkami. Aallartipparput sætsit pingajuat. Kingulliortarsinnaasoq aamma. Aappi. Kingulliortarsinnaasoq. Uani apeqqutaaginnarpoq hold 2 arsarluarnissaat. Taamaappoq. Mikael Lennert. Aa, suu. Nå. Så. Pavia Lyberthip torrallakkamiuk. Ujarak. Pavia. Sui, sui, kisianni soortillugit. Nummer 1, nuannaartupilussuuvoq. Inissilluavillu. 2-2. Ujarak Rosing Petersen. Piareersarpoq. Uani malugineruara unamminermi sungaartuni Ujarak. Aap. Malunnaateqarnerusoq Nukappinngaanniit. Aap. Tassa qangami malinnaaffigatsioqarpugut Ujarak ingerlalluaraangami assut ingerlalluartartoq. Taamaappoq. 3-2 hold etsinut. Tusaut. 3-4. Julius Willumsen aamma uani unammersuarnermi assut takutitsilluartoq. Springsaarput kusanavissumik. Nukappiannguarli. Aamma tunisilluavilluni. Kisianni aamma. Aap. Tony. Nummer 9. Tony Fisker. Torrallaaluni arsaq illuanut nakkartippaa. 4-4. Aamma inissilluavillugu Nukappiannguup. Pilutaq Lundblad. Pavia Lyberth. Au. Hans Jørgen Zeeb torrallallugu. Unammisut naligiissilersillugit. Ai. Nummer 10, Michael Lynert. Antin eqquinnarlugu. Naamik. Nitsinuk eqquai. Hans Jørgen Zeeb. Piareersarpoq. Hold to pointimik ataatsimik siuaqqapput. Angunnguaq Piki. Assorsuaq volleyballtillaqqippoq. 6-6. Naliittuarsinnarput. Aamma qeqqata tungaa. Tony Fisker. Torralliullugu akeqqani salloqittarlugu pakaterlugit. Gertia Kreutzmann. Anertitsivoq. Hej. Hej. 8-6. Hold 2 siuarput pointit marlunnik. Anivoq. 7-8. Angunnguaq Piki. Aallartitsissaminik piareersarpoq. Hej! Sisamariarlunga attorsimavoq imaluunniit aap. 8-8. Naligeeqqilerput. Hej. Hej. Aamma. Aamma. Hej. Illuatungaanoorpa. Iluatsitsilluataaraangamik. Hold 2 pointit napput. Iserpoq. Linja dommeriusoq Claus Egede, taamatut aalajangiivoq. 9-9. Sætiuna ajugaassagunikku, sungaartut holdit nunatsinni pissartanngussappput, ukioq manna ajorsartinneqanngivissortik. Illuatungaanili tupinnartuliormik pisariaqarpoq sætini marlunnik kingulliugamik. Hold 2. Jasper Vitsis. Aallartitsilerpoq. Ai. Modtagning. Tukerilluavillutik. Taamaalillutik hold 1. Team timeout, Morten Funk. Qanormita arsartunut oqaluunniarpai. Frem på banen, så har vi også den der sidste opsamling på kampen i dag. Jeg var ellers lige ved at tænke på, om vi skulle skifte Pavia ud og sætte dig ind som diagonal, og så hæve Gert lidt op bagfra, så vi har tre angriber. Men det er jeg bare bange for, at det skaber for meget ro, så jeg tror, vi bare vi lige dropper den lidt. Men I skal blive ved med at spille til angreb, og I skal blive ved med at slå. I skal blive ved med at slå. Kom. Kom. Wow, wow. Suli akersuuteqquai. Aap, saassunnereqquai. Paarlaagunarlutillu. Jesper Vitsis. Oj. Liberoat assut sulilluarpoq. Ai, aamma tigugaluarpaa. Kisianni sakkortoorujussuuvoq. 12-9. Jesper Vitsis arsamik aallartitsivoq. Julius Willumsen arsarli anilluni. 13-9. 13-9. Pointinaasut nikingassut nikikkiartupallapput assut. Aamma uani oqaluunnerliulaarlutik. Claus Jørgensen. Aamma Gertjar Kreutzmann. Ainitsinut attuuteriarluni. Suli ingerlavoq. Michael Lennert. Libero assut sulilluarpoq. Ai. Pavia Lyberth. Nateq allarteqqaalaarneqarallassaaq Pikanngaanniit kuseraami. Taava. Ai. Aamma nitsinuinnarlugu. Claus Jørgensen. Liberoit Jakob Løve Lyberth. Michael Lennert aallartitsilerpoq. Ai, ja. Au. Anisillugu 11-15. Aamma sakkortunaarpallaarlugu Pavia Lyberth. Suu. Arsaq avataanut anisiinnarpaa. Maannalu Ujarak Rosing Petersen. Aallarpoq, aallartitsinissaminut. Ui. Tertia Kreutzmann sakkortuumik assersuisoqqoriarlugit. Julius Willumsen. Pointaavillaqqitorujussuuvoq. Oj, suli ingerlavoq. Ingerlavoq. Tony tassa qeqqata tungaanut inissilaaginnartaramiuk. Paserujussuartuusaariarlugu. Suu, sakkukitsunik suu. Nakkartittarami. Michael Lennert periarfissinngillugu. Ai! Suli. Anivoq. Point nikingassutaat marluinnanngorput. Ai. Aamma inissilluinnartussaallugu. Jaa Rosing Petersenip inissippaa. Taamaalillutik 17-14, hold 1 siuarput, Pilutaq Lundberg. Tony. Uani aqqissinnaa takussavarput tassa taamatut inissiisarami. Ai. Suli. Aamma tassa, aamma. Tassuuna tungaanut Tony Ujarak eqeersimaarnerusariaqarpoq. Sakkortuumik patinngikkaluarlugu inissilluartaramiuk Tony Fiskerip. Kakkaak. Qippiannguaq Fontain. Ei, anivoq. Anivoq. 17-18, massakkut naligiinnerat sivisungaarami. Taamaappoq. Gertia Kreutzmann. Illersuisu. Ai. Ei. 18-18. 18-18. Illersuisut nilliasarput. Gertia poorskippaluttut. Kreutzmann. Ai, iluatsilluaavillugu. Asserialeraat. Qulaatsiinnarlugit aamma arsaq nakkartippaa. Skeppaluuttoq. Ai. 19-19. Tony. Tony Fisker. Tukeerilluavillutik. Assiillualaavipput. Aamma illuatungaani. Ai. Au. Arsaq avataani miseri. 20-19. Michael Lennert, nej. Jesper Vitsis. Aamma utaanera. Kisianni suli arsaq ingerlavoq. 21-19. Ujarak Aksel Thygesen. Toqqoriarluni arsaq anivoq. Takannalu Jesper piareersarpoq. Jesper Vitsis. Nitsinuinnarlugu. 20-21. Assa, Ujarak. Tapippai. Saattukujoorpoq. Jaappi. 22-20. Pointit pingasut amigaataapput pissartanngornissaanut hold 1. Suu. Aap, uani, aamma. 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 Aap. Nangeqaa Ujaqqap 23-20. Tassa ilumoorputit Ujarak arsarluarneruvoq uani Nukappiminngaanniit. Nukappip iluamik takorpianngilarput. Aap. Team timeout. 30 sekundit timeoutittarput. Har du prøvet det før? Ja, ja. Jamen, så er det det, du skal. Fordi vi modtager, og vi pakker sammen over på 2-3 meter derovre. Vi må nødt til at sprede nettet ud, eller? Så gå rundt en frabold eller et eller andet. Sådan noget, du skal op og slå. Hvor du sætter af på et ben, ja. Nå, ja, så du slår kanten, så går du rundt. Det er ondt. Nakkataavigoq iluatsilaarlik. Michael Lennert. Spillende træner, arsaatigaluni sungiusaasuusoq. Ujarak. Ujarak kisassaanngi-, ai, uteqqippoq. Aamma misileqqippoq. Aa, kisianni. Kisianni. 21-23. Torlu. Uani Paaviap iluatsittariaqarpaa. Saavini. Aap, aamma Sikamik. Illuatungaani Nukappi. Ai! Ai! Tassa taanna qeqqata tungaa ammasarami. Suu, Julius 23-23. Williamsen. Naligiinnissaminnut periarfissaqarput. Ai, kisianni. Saa. Nukappi. Sæt ataaseq. Immaqa tusaagaatigut. Taakkua pikaajallaata. Ujarak, aalajangiisuussaaq. Amigaatigivaat. Julius Willumsen iserpoq. 23-24. Namminerlu. Aamma aallartitseriassaaq. Arsaq tigusagaluani iluarinnginnamiuk. Taakku, Angunnguaq Piki. Jaa. Qulakkeerpaa nunatsinni pissartanngorneq. GSS-it hold 1-i ajorsartinneqanngivittutik finalemi 3-0-imik ajugaapput. Pilluaqquagut aamma hold 2-i ajunngivipput, sungiusaqatigiinnerat taakkua akunnannerulaarsimagunannguatsiarpoq. Suu. Kisianni qulakkeerlugu taanna tusarnikuunngilaq, kisianni tusallatsiarpara taamaattoq. Pilluaqquagut normu 2-nngortut tassa imanna inissipput, angutini GSS 1 etsinngorput, GSS hold 2-i 2-nngorlutik, 3-nngorput KTVI Kangaamiuninngaanneersut, normu 4-nngorlutillu AVE Maniitsuminngaanniit, normu 5-nngorlutik TVK Tasiilaminngaanniit. Arnani normu 1-nngorput siullerpaamik KTVI Kangaamiut, normu 2-nngorlutik AVE Maniitsoq, normu 3-nngorlutik aamma siullerpaamik TVK Tasiilaq, normu 4-nngorlutik PVN. Taamaalilluta aallakaatitsinerput. Ukioq manna volleyballternermi naammassissavarput aallakaatitsinerlu KNR1-imi ingerlaqqittussaammat. Volleyball nunatsinni volleyballterluni pissartanngorniunnermi malinnaaqatigisinnaagatsigut. Uanga Andreas Poulsenimik ateqarpunga, saninniippoq Steffen Silassen. Qujanarlu. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballterluni pissartanngorniunneq.